Didiƒe nukpɔla lɔlɔtɔwo mi do wezɔ na mi va kɔsiɖa suku la me. Míado gbe ɖa ye míadze gɔme. Nublanuikpɔla kple dɔmenyotɔ mi gava wɔ afɔ te be míasrɔ̃ nu le wò amenuveve me. Míeɖe kuku bena, wɔe bena enu yiwo míase la woaɖe vi na míaƒe luʋɔ eye wòakɔ wò ŋkɔ ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Les départements dans l'église locale. Ƒuƒoƒewo le hanɔƒe vi suea me. Les départements dans l'église locale. Ƒuƒoƒewo le hamea me. Plusieurs chrétiens ne sont que chrétiens le dimanche matin. Ils s'habillent bien, ils viennent, ils écoutent le message, puis après, ils s'en vont. Kristotɔ geɖewo la kɔsiɖagbe ƒe kristotɔ ko nye ne kɔsiɖagbe ɖo woadzra ɖo nyui ɖe woava nɔ anyi ase mawunya koa woda ɖe edzi. Ils sont indifférents vis-à-vis des activités de la semaine, des activités concernant les départements. Eye nu yiwo nye ɖoɖo nɔna hamea si le kɔsiɖawo me kpakple nu yiwo nye ƒuƒoƒe ƒe bɔbɔwo kple nu yiwo katã nye ɖoɖo ko la woawo metsɔna ɖeke le eme o. Alors que l'Église est organisée de telle sorte qu'il y a des groupes structurés où les jeunes se retrouvent entre eux, les hommes entre eux, les femmes entre eux, et puis s'encourager, s'entretenir, avoir des thèmes qui vont les aider à s'enraciner dans la foi. Vɔ gake womele ɖeke tsɔ le me o gake hamea ɖo ɖoɖowo anyi, sɔhɛwo ƒe bɔbɔ nɔna anyi, ŋutsuwo tɔ li, nyɔnuwo tɔ li eye ɖoɖo yawo katã kple susu bena míate nɔ ŋusẽ dom mía nɔnɔewo, míanɔ enu fiam mía nɔnɔewo kple susu bena míagali ke ɖe edzi tsɔ wu le xɔsea me. Et ces réunions de département facilitent la maturité et l'épanouissement des participants. Eye ɖeke ƒe bɔbɔ wuliwuliwo yi ke ne le hamea me la, ewɔnɛ bena ame yiwo vana woate atsi ɖe edzi le gbɔgbɔ me. Au fait, quel est le rôle des départements dans une église locale? Ke Mawu ƒuƒoƒe vi suesuesue mawo yi ke nɔna hamea me ɖe, woƒe dɔdeasie nye ka o? Cette leçon est une découverte des bénédictions qui découlent de la participation active aux activités des départements dans une église locale. Ke ma nusɔsrɔ̃ ya va bena yeaɖe viɖe yiwo katã ate ŋu ado go tso eme na mí nenye bena míele gome kpɔm le ƒuƒoƒe vi sɔsɔesɔe yiwo le hamea me. Si nous prenons l'exemple des assemblées de Dieu, Ne mítsɔ Assemblée de Dieu ƒe hamea ƒe il y a kpɔɖeŋu, différents départements dans le souci de contribuer à l'épanouissement et à la maturité des fidèles. Ƒuƒoƒe geɖewo le hamea me kple susu bena woate ŋu awɔ dɔ ku ɖe hameviwo ƒe kelili ŋuti. Comme nous l'avions dit, force est de constater que plusieurs sont indifférents et ne s'y intéressent pas aux activités de ces départements. Nublanuitɔe la, míede dzesi be ame geɖewo metsɔna ɖeke le eme na ƒuƒoƒe yawo o eye womete ŋu vana gɔ̃ hã o alo womebui ɖe ŋɖeke me o. Cette leçon vient à point nommé pour éclairer davantage le rôle des départements et les bénédictions liées à la participation des activités dans ces départements. Nusɔsrɔ̃ ya va bena yeaƒo na mí ku ɖe ƒuƒoƒo yawo ƒe taɖodzinuwo ŋuti eye viɖe yi ke nɔna eme nenye be míkpɔ gome le emea. Passons à la lecture biblique. Míaxlẽ Biblia kpukpui Dans aɖewo. Exode 18, versets 21 à 26. Mose ƒe agbalẽ evelia etame 24 tso kpukpui 21 ɖe Exode 26. 18, versets 21 à 26. Mose ƒe agbalẽ evelia etame 24 tso kpukpui 21 ɖe 26. Choisis parmi tout le peuple des hommes capables, craignant Dieu, des hommes intègres, ennemis de la cupidité. Établis-les sur eux comme chefs de 1000, chefs de 100, chefs de 50 et chefs de 10. Qu'ils jugent le peuple en tout temps, qu'ils portent devant toi toutes les affaires importantes et qu'ils prononcent eux-mêmes sur les petites causes. Allège ta charge et qu'ils la portent avec toi. Si tu fais cela et que Dieu te donne des ordres, tu pourras y suffire et tout ce peuple parviendra heureusement à sa destination. Moïse écouta la voix de son beau-père et fit ce qu'il avait dit. Moïse choisit des hommes capables parmi tout Israël et il les établit chefs du peuple, chefs de 1000, chefs de 100, chefs de 50 et chefs de 10. Il jugeait le peuple en tout temps. Il portait devant Moïse les affaires difficiles et il prononçait eux-mêmes sur les petites causes. Moïse laissa partir son beau-père et Jéthro s'en alla dans son pays. Jusqu'au verset 26. Mose ƒe agbalẽ evelia tame 24 kpukpui 21 tso ye bena tia ŋutsu zazɛ̃wo le dukɔ la dome, ame siwo vɔ̃a Mawu, ɖia ŋku aɖe eye woléa fu nubiabia eye nàɖo wo amegãwoe, ame aɖewo ɖe ame akpe nu, ame aɖewo ɖe ame alafa nu, ame aɖewo ɖe ame 50 nu eye ame aɖewo ɖe ame 50 nu. Bena woadrɔ̃ ʋɔnu na dukɔ la ɣesiaɣi negbe nya veviwo ko woatsɔ va gbɔwò, ke nya kpotokpotoewo la woawo ŋutɔ nadrɔ̃e. Ale nàɖe agba le ɖokuiwò dzi eye woaxɔ na wò. Ne èwɔ alea, nye Mawu. Lɔ̃ ɖe edzi na wò la, ekema àkpɔ gbɔdzɔe, eye dukɔ blibo la hã ayi aƒe me le ŋutifafa me. Eye Mose ɖo to toa ƒe gbe, eye wòwɔ nu sia nu si wogblɔ nɛ la. Eye Mose tia ŋutsu zazɛ̃wo le Israel-viwo dome hedo amegãwo ɖe dukɔ la nu, ɖewo ɖe ame akpe nu, ɖewo ɖe ame alafa nu, ɖewo ɖe ame blaatɔ̃ nu, eye ɖewo ɖe ame ewo nu. Eye wodrɔ̃a ʋɔnu na dukɔ la ɣesiaɣi negbe nya veviwo ko wotsɔna va Mose gbɔe, ke nya kpotoekpotoewo katã la, woawo ŋutɔ drɔ̃nɛ. Amen. Tite 1, verset 5. Tito ƒe agbalẽ eta gbãtɔ kpukpui 25. Tite 1, verset 5. Tito ƒe agbalẽ eta gbãtɔ kpukpui 25. Je t'ai laissé en Crète afin que tu mettes en ordre ce qui reste à régler et que selon mes instructions tu établisses des anciens dans chaque ville. Tito ƒe agbalẽ eta gbãtɔ kpukpui 5. Eya ta megblẽ wò ɖe Kreta bena nàɖo nu siwo susɔ la teƒeteƒe eye nàɖo hamemegãwo le du sia du me abe ale si mede se na wò la ene. La première lecture dans Exode nous présente les conseils que Jéthro a donnés à son gendre Moïse. Enu yi míexlẽ le Mose ƒe agbalẽ evelia me la enye nuxlɔ̃amenya yi ke tso Mose ƒe srɔ̃ƒetɔ etoa gbɔ. Il avait constaté que Moïse portait toutes les affaires du peuple. Eva de dzesi bena Mose ɖeka dro dukɔa katã ƒe agba. Il fallait les écouter individuellement. Elabe dukɔa la eɖo la ase wo katã ƒe nya ɖeka ɖeka eye nàdrɔ̃ ʋɔ na wo keke. Avoir une relation avec Dieu. Eye aɖo kadede kple Mawu. Revenir enseigner le peuple. Atrɔ gava fia nu dukɔa. Tellement c'était harassant. Edɔa eva nɔ wum. Que Moïse n'avait même plus de temps pour sa famille. Eye Mose megava ɖona ɣeyiɣi nana anyi kpakple eƒe ƒometɔwo Alors gɔ̃ hã son o. beau-père lui a donné des conseils. Ke esrɔ̃a ƒe tɔ va nɛ Qu'il soit nuxlɔ̃amenya yawo. Lui demandant de choisir des adultes, des gens matures, des capables de pouvoir gérer des petits groupes de 10, 100, 1000. Eye wòva esrɔ̃a ƒe tɔ va ƒo nu nɛ gblɔ nɛ bena netia ame ɖɔŋɖowo, ame zazɛ̃wo yiwo ate ŋu akpe ɖe eyama ŋuti yi ke wòatsɔ aɖo ɖe ame alɔfa, ame 50wo kpakple amewo nu. Des petits groupes structurés à leur tête des responsables. Ƒuƒoƒovi sɔsɔsɔe mawo yi ke yeƒe eta la kplɔlawo anɔ. Les petites affaires, ils peuvent les traiter et amener les affaires un peu plus compliquées, complexes à Moïse. Nu yiwo nye kuxivi wuliwuliwo la, nya kpotokpotowo la, woa ŋutɔwo woate ŋu adrɔ̃e le woa nɔewo dome eye eyiwo nye vevitɔwo la, woakɔe yi na Mose. Et l'apôtre Paul donnait des conseils à son jeune frère Tite de pouvoir mettre en ordre ce qui reste dans l'église de Crète et donner des instructions, établir des anciens sur les églises. Eye apostolo Paulo hã ena leke ƒe nuxlɔ̃amenya ya nɔvia Tito bena wòate ŋu aɖɔ kuxi yiwo katã le Kreta ɖo, nu yiwo katã kpɔtɔ awɔ la ne kpɔ gbɔ awɔ eye wòaɖo amegãwo, hamemegãwo ɖe edu vovovowo katã me. Veut dire que le pasteur seul ne peut pas faire l'œuvre de Dieu. Eye wo katã míatsɔ gblɔ ko bena pastor ŋutɔ ɖeka ɖeke la mate wɔ Mawu Le dɔa premier keke o. leader ne peut pas s'occuper à la fois des ados, des jeunes, des femmes, des hommes et à chaque fois être avec eux et pouvoir avoir du temps pour passer avec sa famille ou passer dans la méditation et faire autre chose. Eya gɔme koe nye be pastor ɖeka mate kpɔ hamea ƒe ɖoƒewo katã gbɔ, sɔhɛwo, nyɔnuwo, ŋutsuwo, ɖeviwo, ma ye ɖeka mate wɔ ya kaka ava nɔ ye ŋutɔ ɖokui gbɔ kpɔm kaka va kpɔ yeƒe ƒome gbɔ. C'est pour cela que les départements sont importants dans une Nu ma ta ye ƒuƒoƒeawo le vevi ɖe le hamea me ɖo. Commençons notre développement avec la définition. Qu'est-ce que c'est que département? Míaɖe nyakuiwo gɔme na mi. Nu kae nye ƒuƒoƒe yawo ƒe gɔmeɖeɖe o? Unité dans le schéma d'organisation hiérarchique à l'intérieur d'une entreprise ou bien d'une église. Míagblɔ ko bena enye ame ƒuƒoƒe vi sue aɖe yi ke nɔna ƒuƒoƒe gã aɖe me le ɖoɖowo ƒe wɔwɔ nu le dɔ me loo alo le hame me. C'est une façon d'organiser une entreprise, une église en hiérarchisant la structure. Míagblɔ ko be enye mɔnu aɖe yi ke wotsɔna hena ɖoɖowo gena ɖe dɔ ɖe me alo ha ɖe me. C'est aussi un groupe constitué de personnes selon le genre, l'âge, la responsabilité au sein de l'église. Eye eganyena ƒuƒoƒe yawo ganyena nɔnɔme ɖe me yi ke ye wotsɔna ame yiwo ɖo ƒe ɖeka ŋkume kloe mawo, míatsɔe ko be sɔhɛwo, ame tsitsiwo, ame yiwo gaxɔ ƒe, tafunɔvi ɖe, mía womana wo ɖe hatsotso vovovowo me le woƒe ƒewo kpakple woƒe ŋutsu nenye o, nyɔnu nenye o enu. Avec un objectif. Pour qu'il y ait un épanouissement plus intégral. Eye taɖodzinua koe nye bena na ame sia ame wòate akpɔ vovo kpakple dedienɔnɔ blibo ɖe le hamea me. Parlons de quelques départements dans une église locale. Míaƒo nu ku ɖe ƒuƒoƒe yiwo ne nɔna hameawo ŋuti. Dans une église locale, on peut avoir plusieurs départements, entre autres l'école de dimanche. Le hamevi sue ɖe me la, woate akpɔ ƒuƒoƒe geɖewo yi ke wo dometɔ ɖekae nye kɔsiɖa sukulu. Où on rassemble les membres, les fidèles, pour leur donner des enseignements plus ciblés, répondant à leurs besoins, à leurs problèmes. Eye woƒona ƒu hameviawo, woƒona ƒu eye wokpɔna be ameha yawo ɖeke ɖe nufiafia kae dze na wo, nu kae hiã wo gobi ɖo kpɔ ɖe me sɔhɛwo woatsɔ nufiafia yi ne ehiã sɔhɛwo ana wo, ŋutsuwo, nyɔnuwo, nenema wɔnɛ. Au milieu des assemblées de Dieu, nous avons la JAD, ce qui veut dire Jeunesse des assemblées de Dieu, qui regroupe tous les jeunes. Eye le Assemblée de Dieu ƒe ha ƒe titina la, míakpɔ sɔhɛwo ƒe ƒuƒoƒe yi ke na be JAD yi ke ye lɔ sɔhɛwo katã ɖe me. Il y a le conseil des hommes qui rassemble en son sein tous les hommes mariés. Ŋutsuwo ƒe ƒuƒoƒe eye eya kpɔna ŋutsuwo katã gbe ɖe srɔ̃ ko ƒe enyawo gbɔ. Il y a les femmes, c'est le ministère des femmes. Nyɔnuwo hã ƒe ƒuƒoƒe li. Il y a aussi le ministère ou le département des enfants. Ɖeviwo hã ƒe ƒuƒoƒe li. Vous voyez que tous ces départements-là sont mis en place, sont mis sur pied pour aider les gens selon leur genre, leur sexe, leur âge, leurs besoins, leurs problèmes. Eye woƒona ame yawo katã nu ƒu le woƒe hiahiãwo nu le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi, ŋutsuwo, nyɔnuwo, ɖeviwo, sɔhɛwo. Il y a certains problèmes qui ne peuvent pas être gérés à la fois dans une assemblée où on regroupe célibataires, adolescents, et non mariés et mariés ensemble. Non, pas du tout. Kuxi ɖewo le la womate ŋu agblɔ nunya le hame kplogodoa me fi ŋutsuwo le, srɔ̃tɔwo le, sɔhɛwo le, ɖeviwo lea, enya ɖewo le womate ɖe enu le teƒe ma Alors, o. quel rôle jouent ces départements? Ke ma ɖe ƒuƒoƒe yawo ɖe woƒe dɔdeasia nye ka o? Ces départements s'inscrivent dans une vision de l'Église nationale pour faire avancer l'œuvre de Dieu. Ke ma ƒuƒoƒe yawo la wole ha gã alo ƒuƒoƒe gã ƒe taɖodzinuwo me kple susu be yewoana be hame wòayi ŋgɔ. Pour mettre les chrétiens au large, pour leur permettre de s'épanouir, d'atteindre une maturité. Eye wo katã bena woakpe ɖe kristotɔwo ŋuti bena woayi ŋgɔ dede ɖe me eye woage ɖe tsitsi le gbɔgbɔ me ɖe me. Le premier rôle, c'est leur édification spirituelle. Taɖodzinu gbãtɔ na ƒuƒoƒe yawo la ye nye bena woatu C'est amewo le ɖo le gbɔgbɔ me. soutien spirituel. Woado ŋusẽ amewo le gbɔgbɔ me ƒe akpa Et dzi. nous entendons par soutien spirituel les prières, les enseignements, les récits bibliques et les combats bibliques entre eux. Eye wonye nufiafiawo, gbedodoɖawo kpakple Biblia me dzodzro le woa nɔewo dome. Et chaque département apporte à ses membres lors de ses réunions et à toute l'Église lors de la semaine culturelle. Eye le woaƒe azã yiwo woɖuna le eƒea me la, ƒuƒoƒe yawo katã woɖona woƒe ŋkeke ɖuna woƒe azã eye woɖena woƒe ŋutete ɖe go akpe ɖe hamea ŋuti. Lorsqu'ils se retrouvent dans leur réunion, il y a les prières, les enseignements, les exhortations. Eye ne wodo go le ƒuƒoƒe yawo me leke la, gbedodoɖa nɔna anyi eye nuxlɔ̃amenyawo hã yina edzi kpakple nufiafiawo. Par an, chaque département a une semaine pour se manifester, Eye le ƒea me la, pour s'exprimer. le ƒea me la míakpɔ bena ƒuƒoƒe ɖe sia ɖe ɖona ɣeyiɣi le ƒea me bena wòatsɔ aɖe eƒe ƒuƒoƒea ƒe ŋkɔ ɖe go. Et lors de cette semaine, pendant cette semaine, il y a des récits, il y a des récits bibliques, il y a des combats bibliques, il y a des enseignements autour d'un thème et ces enseignements sont relayés par les pasteurs, par les chrétiens matures afin d'aider non seulement dans cette semaine le département, mais toute l'Église à s'édifier. Eye le ƒea me la woɖona ŋkeke na ƒuƒoƒe yawo eye ne wova la wowɔna Biblia me dzodzro, wofiana nu, woxlɔ̃na nu ame eye wonɔna tanya ɖe me yi ke ye ahe hamea ge ɖe ŋgɔdede ɖe me le gbɔgbɔ me ƒe akpa Un dzi. autre rôle, Taɖodzinua bubu c'est le rôle matériel et financier. Ye nye ega kpakple nunɔamesi ƒe nyawo. Chaque département apporte une petite contribution selon ses moyens pour les projets de l'Église. Ke ma hamea ƒe ɖoɖo yiwo ne le si la míakpɔ ƒuƒoƒe yiwo katã la wodzɔna nu viɖe viɖe hedena asi dɔ mawo me. Ils apportent aussi un soutien à l'Église nationale. Eye wotsɔna kpekpeɖeŋuti ɖe nana hamea ŋutɔ hame gãtɔ. Mais entre autres, au cours de l'année, Ils se soutiennent, ils prient pour que Dieu ouvre les portes pour les emplois et qu'il bénisse les entreprises. Gake le ƒea me la, wodona go edziedzi nɔ gbe dom ɖa nɔ nu xlɔ̃ nɔewo kple susu bena Mawu ne wòayra woa nɔnɔewo ƒe dɔwɔɖuiwo eye woakpɔ ŋgɔdede. Ils encouragent les uns et les autres à travailler, comme nous l'avions dit la semaine passée, parlant du chrétien et le travail. Eye wodoa ŋusẽ wo nɔewo le dɔwɔwɔ me bena ame sia ame ne wòawɔ dɔ abe ale mi fia nu ku ɖe dɔwɔwɔ ŋuti va yi Si ŋtsɔ ene. Possible, à multiplier les activités pour pouvoir prendre soin de la famille, se soutenir et soutenir l'œuvre de Eye Dieu. Wowɔna yewo katã bena yewoate ŋu agadzi yewoƒe dɔwɔwɔnawo ɖe edzi kple susu be yewoate kpɔ yewoƒe ƒomewo dzi. Un autre rôle, c'est leur engagement dans la mission. Dɔdeasi bubue nye wobe ɖe le wotsɔna wo ɖokui ƒona ɖe dɔgbedede be nyawo me. Et cela consiste en des sorties d'évangélisation, ou bien des campagnes d'évangélisation. Eya enye ado ava yi gblɔ mawunya le dutoƒo eye woava yi kaka mawunya le du bubuwo me gɔ̃ hã. De nos jours, au Togo, nous voyons certains départements dans des églises locales qui se sont levés, qui ont ouvert des annexes. Eye le egbe be ŋkeke yɔ me la, míakpɔ ƒuƒoƒo be dometɔ ɖewo wotsona yina eye wova ʋuna hamevi sue bubu ɖe edu bubuwo me alo afi bu kura. Ou bien ils s'organisent pour soutenir les pasteurs qui sont dans les milieux non atteints, les pionniers. Eye woyina ta ta ŋuti eye wodzɔna nu viɖeviwo hedoa ŋusẽ pastor yiwo ne le teƒe dzidziwo. Et certains pasteurs bénéficient de leur soutien venant directement d'un département, hommes, femmes ou jeunes. Eye ƒuƒoƒeawo abe sɔhɛwo ŋutsu alo nyɔnuwo la pastor ɖewo le didiƒe teƒe aɖewo la wokpɔna gome le leke ƒe ƒuƒoƒe yawo ƒe ŋusẽdoame nuwo me le gagome. Plusieurs départements ont pourvu des moyens de déplacement à certains serviteurs de Dieu. Eye ƒuƒoƒe mɔwo ƒe ɖewo li la wodzɔ gakaka woƒle mɔlu alo ʋu na pastor aɖewo gɔ̃ hã. C'est ici le lieu de rendre grâce à Dieu pour la vie de plusieurs responsables dans les églises locales qui ont cette vision missionnaire et qui mobilisent leurs confrères ou leurs consoeurs à pouvoir soutenir l'œuvre de Dieu. Mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ mi dze be míawɔe atsɔ da akpe na ƒuƒoƒo mɔwo kpakple pastor yiwo kple nɔvi yiwo katã ɖo dɔgbedede ƒe nukpɔkpɔ de ŋgɔ ya eye wotona me nɔ ŋusẽ dom pastor geɖewo. En plus du rôle spirituel, matériel, financier, missionnaire, il y a un rôle spécifique. To na dɔgbedede akpe ɖe hamea ŋuti le ganyawo me kpakple nunɔamesi gome la, míakpɔ ƒuƒoƒo yɔlawo trɔ ɖo taɖodzinu tɔxɛ ɖe. Et le rôle spécifique fait appel à la notion de genre, de l'âge, qui consiste à intervenir dans les domaines suivants. Eye leke ƒe taɖodzinua la ema ɖe go ame tɔ̃ me míakpɔ ŋutsuwo, nyɔnuwo, ƒe yi ne le ameawo si kpakple ame yi ke ŋkume wonyea. L'un des domaines, goawo ƒe c'est le suivi des âmes ou certains terrains de mission. Ye nye ele yi ye wa akplɔ subɔla yeyewo akplɔ le woƒe tsitsi le gbɔgbɔme ƒe nyawo me. Oui, il y a souvent certaines femmes à qui qui ont ce ministère, qui font le suivi des autres femmes qui sont converties, mais qui entre-temps soit ont rétrogradé ou ne viennent plus. Donc, on les engage à aller les encourager, à aller les aider, de même que les hommes ou bien les jeunes. Eye míakpɔ be le ƒuƒoƒo yawo katã mea nyɔnu, ŋutsu alo sɔhɛ ƒe akpadzi la, ame aɖewo nɔna anyi la wotsɔ ɖo wo ɖokui dzi bena ame yiwo nye xɔsetɔ yeyewo alo ame yiwo vana tsɔtsia sã vɔ megava le vavam o la wova srãna wo kpɔ ado ŋusẽ akpɔ be nu ka tɔ megale vavam o wonɔ edɔ ya wɔm. Il y a aussi des structures ou bien des aides qui viennent en appui au cas social. Eye ame yiwo nye hiãtɔwo alo nudzɔɖeamedzitɔwo le hamea me la wowɔna kpekpeɖeŋuti ɖe na wo eye wodoa wo ŋusẽ. Et les femmes, les hommes s'organisent pour soutenir leurs frères, sœurs qui n'arrivent pas vraiment à joindre les deux bouts. Eye ŋutsuwo hã la wodzana agbagba be wokpena ɖe woa nɔvi aɖewo yi ŋuti yi ke ye xaxa ɖe va tso yi ke wɔe be ne womagate ŋu akpɔ nu aɖu alo akpɔ awu ado o la wokpena ɖe woa ŋuti nenema ke wòle le nyɔnuwo gbɔ le sɔhɛwo hã gbɔ. Ceci fait, ça brise les barrières sociales et permet l'insertion de ces cas sociaux-là finalement, définitivement dans l'Église. Nɔvi si lele ya wɔnɛ bena mɔxenu ɖeke megava nɔna mía dome mi zuna ƒome ɖeka mi zuna ame ɖekawo eye wɔnɛ bena ame sia ame te kpɔna eƒe nɔƒe le ƒuƒoƒea me faa. Voilà, dans certains enseignements, Le nufiafia ɖewo mea où il faut aider les participants à se dire certaines vérités entre eux. Et aussi, il y a certains enseignements. qui se font uniquement que dans les départements, ça vous permet à cœur ouvert de pouvoir s'exprimer. Eye leke woƒoƒo yawo la wokpena ɖe wo nɔnɔewo ŋuti le go ka me o nya ɖewo nɔna anyi la ŋutsu ɖeɖe dome ko woate agblɔe le nya ɖewo li la nyɔnuwo ɖeɖe dome ko woate agblɔe le ta la ewɔnɛ bena mɔɖeɖe nɔna anyi ame sia ame ʋuna eƒe dzi ƒona nuƒo le yi ke ade. C'est le cas des femmes lors des enseignements ménagers ou bien sexuels. Eya míatsɔ nyɔnu ƒe kpɔɖeŋu nenye be kanui nye belele na aƒe me nuɖaɖa kple tɔtɔe me la wote gblɔnɛ le woa nyɔnuwo ɖeɖe dome alo gbɔdɔdɔ ƒe nyawo la wote gblɔna nya yawo le woa ŋutɔ nyɔnuwo ɖeɖe dome nyui ɖe. Écoutez, vous parlez un tel thème du haut de la chaire où la femme n'entretient pas très bien la maison, son enfant est là, son père, elle sera frustrée. Mais quand elle se retrouve entre elles et qu'elle donne des enseignements, comment la femme va entretenir bien la maison, le lit, le salon et tout ça, là, entre elles, elle ne se sent pas vraiment frustrée et elle peut corriger cette erreur. Míatsɔ kpɔɖeŋu me nufiafia yi ne ku ɖe aƒemedzadzraɖo belele na ƒomea belele na ame srɔ̃ kple nyamawo nenye be eve tsɔ nyama va gbɔgblɔ le ata ɖewo dzi na hamea kekeŋ fi yi ke ye ŋutsua hã li ɖeviwo hã li nyɔnua hã li wònye be nyɔnua mehe kpɔna aƒeme gbɔ nyui ɖe o la nakpɔ bena nu ya la anya gba ate ɖe edzi gake nenye be le woa ŋutɔ nyɔnuwo ɖeɖe dome la ne wogblɔ nyama le teƒe ma la ate ma abia nya loo eye wòaɖe afɔ ɖo yi ke ahe ɖɔɖɔɖo va eƒe aƒea me. On prend le cas d'un homme qui est aussi irresponsable, qui n'entretient pas bien sa femme. Lorsqu'un enseignement est fait entre les hommes, parmi les hommes, et alors là, il se sentira beaucoup plus appelé et puis pouvoir agir. Alors que si cela est dit du haut de la chaire, il se sent diminué. Míatsɔ kpɔɖeŋu me ŋutsu aɖe yi ke meléna be na srɔ̃ alo meléna be na mekpɔnɛ be aƒe dzi o ne wova tsɔ nyama va le ata ɖoa dzi ku ɖe ŋutsu yi ke wɔna nenema ŋuti la nakpɔ bena enu ya la ate nye vevesese ɖe nɛ fa alo ate awɔ ŋukpe nɛ gake nenye be ŋutsuwo ɖeɖe dome ye wotsɔ nufiafia ya va le la nakpɔ bena ase le eɖokui me be yɔyɔ ɖe va nɛ be yeaɖɔ nane ɖo. Dans leur rôle administratif, chaque département est tenu de rendre compte régulièrement de ses activités à la hiérarchie. Ke ƒoƒo yawo la le woƒe dɔwɔwɔ ƒe ɖoɖo nyuitɔ me la ezi woa dzi bena woanɔ akɔnta nam kplɔlawo edziedzi. Du chef du département, président ou directeur, au diacre chargé, du diacre chargé au pasteur. Eye ƒoƒo yawo ƒe dzikpɔla la woɖo la nɔ akɔnta nam hamefofoawo hamefofo yiwo tia be woanɔ wo gbɔ kpɔm la woɖo la nɔ akɔnta nam eye akɔnta ma la adzo le hamefofoa gbɔ ayi ɖe pastor hã gbɔ. Comme nous l'avions dit dès le début, abe ale míegblɔe tso gɔmedzedzea, cet enseignement veut nous amener à nous réorganiser ou bien à bien s'organiser dans les départements. Eye nufiafia míegblɔe do ŋgɔ bena eva bena yeatrɔ agbugbɔ atsɔ awu yaya ɖe mía me ku ɖe ƒuƒoƒo yiwo ne le míaƒe hamewo ƒe enya ŋuti eye míatsɔ ɖoɖo atsɔ ɖo nuɔ me. Ceux qui étaient indifférents ou bien ignorants vis-à-vis aux réunions des départements, qu'ils commencent par s'intéresser. Eye ame yiwo meke nya naneke ku ɖe ƒuƒoƒo yiwo ŋuti o alo ame yiwo nye gake wometsɔna ɖeke le mo la nufiafia va bena wòahe awu yaya ɖe de wo me be woatsɔ atsɔ ɖe le me Et nous azɔ. Avions dit au milieu des assemblées de Dieu, nous avons cinq départements. Eye míegblɔ bena le assemblée de Dieu ƒe ha ƒe titina la ƒuƒoƒo yiwo la ame atɔ̃e li. L'école de dimanche, kɔsiɖa la sukulu JAD, sɔhɛwo les jeunes, c'est ça la JAD, les sɔhɛwo femmes, ƒe ƒuƒoƒe nyɔnuwo ƒe les ƒuƒoƒe hommes ŋutsuwo ƒe ƒuƒoƒe et enfin le ministère des kpakple enfants. Ɖeviwo ƒe ƒuƒoƒe. On a aussi donné le rôle des départements eye míeƒo nu hã ku ɖe woaƒe dɔdeasiwo ŋuti qui est spirituel, yi ke ka gbɔgbɔme ƒe akpa dzi matériel, nunɔamesi ƒe akpa dzi missionnaire dɔgbedede et spécifique. Kpakple dɔdeasi Que Dieu tɔxɛwo vous bénisse. Yo Mawu neyra mi. Nous allons prier le Míado Seigneur. Gbe ɖa. Seigneur, nous recommandons chacun de nous entre tes mains. Aƒetɔ mi tsɔ mía dome sia me gblẽ ɖe wò asi Il est me. Important que nous prenions soin de nos départements. Nu vevi ɖe wònye be míalé be ɖe míaƒe Que nous puissions ƒuƒoƒeawo nous intéresser à ces réunions de be mía département atsɔ na ɖe le me na wo pour notre maturité na míawo ŋutɔ míaƒe spirituelle tsitsi ɖe dzi le et gbɔgbɔ me notre épanouissement kpakple spirituel. Míaƒe ŋkɔdede le gbɔgbɔ me. Bénis chaque église. Yra hame ɖe kpekpe. Bénis chaque président, Yra kplɔla chaque ɖe kpekpe. Président, chaque responsable. Yra kplɔla ɖe kpekpe Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi.